Johan a lian 21 a neu 15 panin ah 19na ciang kong simsuk ning. Zingsang an a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Jonah tapa Simon aw, hihte sangin ah kei nong it zaw hiam? ci-in a dong hi. Amah in, Hi hi, Topa aw, nang kong it lam na thei hi, a ci. A cih ciangin Jesu in, Ka tuunote na vak in, a ci hi. Jesu in, Jonah tapa Simon aw, kei nong it hiam? ci-in a nihveina dong kik a, Simon Peter in zong, Hi hi, Topa aw, nang kong it lam na thei hi, a ci hi. A cih ciangin Jesu in, Ka tuute na cing in, a ci hi. Jesu in, Jonah tapa Simon aw, kei nong it hiam? ci-in a thumveina a dong kik hi. Kei nong it hiam? ci-in Jesu in thumvei tak a dot manin Peter a kha sia hi. Tua ciangin amah in, Topa aw, na khempeuh na thei a, nang kong it lam zong na thei hi, a ci hi. Jesu in, Ka tuute na vak in. A man takpi kong ci-in ah, na khangno lai-in na kawng gakin na utna peuhpeuh ah na pai hi. Ahi hangin na upat ciangin na khut na zak ding a, midangte in na kawng hong gak, hong hensakin na pai nop lohna munah hong paipih ding uh hi, a ci hi. Hih thu in Peter in ama sihzia tawh Pasian minthanna, minthangsak ding ci-a a gennopna ahi hi. Tua khit ciangin Jesu in ama kiangah, Ka nung hong zui in, a ci hi. I simkhiat Pasian thu nungta i tan ciat adingin ah a thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hei leh, sawma khatte i zong in sumpite Topa'n ah hong pia ahih manin ah lungdam hi hang. Tuate khempeuh ken a gingkhia in ah i kipat nading thu hun apna tawh thungetna hong nei masa ning. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, na hoihnate hong musakin, tunin zong khatvei online panin ah nangma thu nungtate kikumkhawm thei ding le kihanthawn thei dingin ah hun pha nong piak manin lungdamin lungdam thu kong ko uh hi. Nangman hong zangin ka muk ka kamte nangma minthan nading le na kammal bangin ah hoihtakin gen thei a, hoihtakin nuamtakin hunte nong gualzawhpih ding bek tham loin, tuni a hong kikhia hi sawma khatte hi taleh, citpiaknate hi taleh, a building fund-te hangin ah lungdamin lungdam thu kong ko uh hi. Hong piakhiate zong hong piakkhiatna om mah bangin na kammal tung siksanin hong pia uh ahih mah bangin na kammal tungtawn mah in ah a thakin ah a zah tampi a kihenhen, a kisingsing, a kitattat, mazangna, daupaina, lawhcinna, van thupha, lei thupha sannate nong hihsak nading na lungdam thu kong ko uh hi. Hunte nuamtaka nong gualzawhpih ding utin Jesu minin nangma khut sungah kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Hei leh, hun siate kawmkal ah khatvei hun hoih hun pha ngah kik thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Thu tampi tak kawmkal ah nuam takin ah khuahunte zong hong kihong tektek, hong kihong tektek a, sawt het loin zong pawlpi mi a kuamah khempeuh kimukhawm ngeingai in ah khut kilen in ah, biakna piakhawm in ah Topa i biakbukte ah Topa phatin nuam takin ah hunte zang thei ding hi hang cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, tuni in ah, i theihsa mah bangin thawhkik khit zawh Topa Jesu van a kah ma hun sung teng hi in ah, tu laitakin ah leitungah zong om, a om lai nungzuite va hehnem zel, va kilak kawikawi in ah tho takpi ahihna, mite muh ngiatna ah hoihtakin a kilahnate khatvei tunung nipi ah i gen a ban a zom, tuni in ah zom kik ding hi hang cih tua kong gen nuam ing. Tua ahih manin ah a masa in ah tuni a i simkhiat Lai Siangtho Johan a lian 21 a neu 15na panin ah, a neu 15 panin ah 19 tan ah i theihtheihsa zong mi khempeuh in i theihsa hi a, hih tungtang ah khatvei a thakin ah ei mimal a ding, ei mimal a ding bang nuntakpih theih ding om ding hiam ci-in ah en to ding hi hang. I theihsa mah bangin ah Topa Jesu hong thawh khit ciangin ah a lamet uh hong bei in ah a ut peuh leh uh a nuntakna lui teng khawng mah uh hong sem kik hi. A diakdiakin ah hih mun santakah tunungin i gen mah bangin ah Galilee ah nga bengin ah va pai kik uh a, a hiang tuahsia in ah Topa in ah zingsang a a na dawntuahna, a na hopihna na na hi hi. Zingsang tung a na nek khit ciangin ah Topa Jesu in ah a gilteng vah khin ta. Topa Jesu in ah aman nga, emsa, mohte tawh na dawntuah in ah pai vo ci-in ah an ne ni ei ci-in ah nekpih ngeingai in ah zingtung in ah zingsang an a nek khit lim uh hi leh kilawm hi. Tua ahih manin ah mun khatkhat commentary te in ah a gen ciangin ah commentary te at ka etna khat ah bang ci hiam cih leh, John Gill, commentators pa i at hi in ah, tua pa in ah bang ci hiam cih leh, hih mun santakah Jesu in ah Peter a na nek khit, a gil uh a vah khit dildel ciangin ah Jesu in ah a mai Peter lamah kihek in ah Peter en in ah a gen hi ding hi, ci hi. Zong hi mai thei, zong hi lo thei. Ahi hangin ah hih tengah Peter i thu, Peter i a hopihna, Peter a itna a genna, Peter tung panin zong itna kammal a zaksakna, a zakna, a genna thu hi in ah, lam khat pan ci ni ci leng, khangno thu in gen ni ci leng, nungak tangval a kingaisa, kingai in a kithuah cih taka kithuah in nuam kisa in a ngah itna thu zong deih taka kigen. Itna thu ciang bek hi lo in ah sihpih ngan dong ciang ding itna thu mahmah tawh kikhawl un ah, ahi hangin ah thusia lasia i ci ding hiam? Topa Jesu hong kikhailup ciangin ah, vai teng hong kikhel ciangin ah lamet bei nawn loin hong om ciangin ah, nu khangno kizawl, kingai, kingai mahmah, kingai mahmah in ah thusiapi khat hong tun ciang deih taka a kikhen laitak uh. Tua panin ah hong kimu kik un ah, hong kimu kik ciangin ah itna thu a kigen kikna tua dingin ah kei bangin ah ka ngaihsun hi. Tua ahih manin ah i theihsa mah bangin ah Topa Jesu in ah Simon Peter kiangah, Peter aw, kei nong it hiam, ci-a thum vei a dotna hi in, a tomin gen ni ci leng, kong it mah hi Topa aw, a cihna, a kigawm kikna uh, itna thu a sut kikna uh thu hi ci-in ah gen nuam masa hi hang. Tua ahih manin ah tawmkhat a hih tungtawnin ah i ensuk ding a, a masa penpen in ah, den a i simna om mah bangin, zingsang an a nek khit ciangin ah Topa Jesu in ah Simon Peter kiangah, Simon, Jonah tapa Simon aw, ci-in ah sam hi. I theihsa om mah bangin ah hih Simon pen ama i minpi taktak ahi hi. Topa Jesu tawh a kimuh cilin ah, Johan a lian 1 a neu 40 panin ah 42na sungah kimu thei hi. Hih Peter pen a nau Andrew i tungtawnin ah Jesu tawh a kimuhna hi. Amah i min taktak pen Simon hi-in ah, a pa Jonah hi. I theihsa hi, hihte tam gen nawn kei ni. In, tua tengah a kimuh ciangin ah, Andrew in ah Jesu tawh va kimusak in ah, a kimuhsak ciangin ah bang gen hiam cih leh, Simon, tuni a kipanin ah na min Peter kici ding hi, ci hi. I theihsa i Petros, Greek te lai-in ah suangtum, suangtumpi, suanggolpi hi lo-in ah suangtum a cihna hi. Ahi hangin ah tuni-in ah ama i phuahtawm min tawh Topa in ah sam lo-in ah, Peter aw ci het lo-in ah, Simon tapa, Jonah tapa Simon aw, ci-in ah sam sehseh hi. Hih mun santak ah bang hong musak hiam cih leh, amah a muhcilna, amah tawh a kihocilna a phawk nadingin ah Jesu in, Jonah tapa Simon aw ci hi ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siam tampi takte in ah gen hi. Zong hi thei kha ding hi. Nidangin ah Peter, Peter ci-a a sap pen hih tengah Jonah tapa Simon aw ci-in ah sam citciat sehseh hi. Na dinmun en in, kong sap cil-a munah nang na tung kik hi. Na dinmun pen tua Galilee gun mah ah, i kimuhcilna mah ah na tung kik hi cih a phawksakna hi kha ding hi ci hi. Hei le u le naute, tuni-in ah i nuntakna ah piangthak khin hang a, Pasian tawh zong nuamsa khop khat in ah i om khin a, ahi hang khat veivei thanem in ah, lungkia in ah i om ciangin ah, Peter bangin ah Jesu in ah hong sam kik teitei, hong sapna mun tai kikin amah kiang pan taisan in om in hi ta leng, Pasian in itna tawh hong sam kik teitei ahihna hih mun santak ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah na nuntakna Topa in hong it mahmah, Topa in ah hong zuan, hong zong, en i zong loh hang, en i taisan hang, aman hong zong tantan, aman hong zuan tantan. Hih pa a tai mang hi e, hong ci het lo-in ah, hong koih dak het lo-in ah, i taina mun tehteh mah pan zong Topa in hong sam kik a, hih teng na tung na hiam? Totbawl, taibawl het lo-in ah, tua bangin ah sam kik hi. Tua mah bangin ah i nuntakna ah a sia pen dinmun i tung kha a i phial zongin ah, a lauhuai pen dinmun a i phial i zongin ah, mite muhna ah mawhnei lianpi tawh kisukha kik in ah i om phial ahi zongin ah, Topa in ah hong sam kik teitei, hong kan kik teitei, hong it veve, hong it lai, hong sam teitei hi ci-in ah a masa pen in ah gen nuam hi hang. A nihna, Jonah tapa Simon aw, den a i simna bang ci hiam cih leh, Jonah tapa Simon aw, hihte sangin ah kei nong it zaw hiam, ci-in a dong hi. Hihte sangin ah kei nong it zaw hiam, ci-in ah a dong hi, ci. Mun khatkhatte ah, hihte it sang, itna sangin ah kei nong it zaw hiam, ci-in ah kigelh hi. Bangbang hileh, tuni-in ah tua gel mah in zong i gen nuam hi. Hihte sangin ah kei nong it zaw hiam, bang hangin ah ci hiam? Simon i nuntakna i theihsa hi. Peter i nuntakna i theihsa hi. Amah pen nidang a i gen ngeina om mah bangin ah a kam zong a tam sim zong, a paukhial phangphang sim, pau sunsun le zong khat veivei tuan mahmah thei, khat veivei le khial mahmah thei. Topa Jesu in ah dawimangpa bang a cih hun bang na om mai kei. Ahi hang hih santakah bang hangin ah hihte sangin ah kei hong it zaw na hiam, ci-in ah tua ngaihsun nuam hi hang. Hih mun santakah pawlkhat in ah bang gen hiam cih leh, tunung nipi a i genna om mah bangin ah ngasa tampi tak mansak hi. Ngasa tampi tak mansak in ah, tua khit ciangin ah an zong vak dildel phot hi. Tua ahih manin ah Peter kiangah Jesu in ah, Simon aw, hihte sang nong it zaw hiam? Ci ngiat. Hua na mak na sate sangin ah nong it zaw hiam? Na gunkuang sangin ah nong it zaw hiam? Hih kong sapna mun tuilipi na nuntakna dinmun mah kipeipei zaw ding na hiam? Hih teng mah nuamsa zaw na hiam? A cihna hi ding hi kici. Lamkhat panin ah hih na lawmte, nungzuipi Johan zong om ei tua, Andrew zong om ei, Jakob zong om ei, a Thomas zong om ei. Tuate sangin ah zong nong it zaw hiam a cihna na na hi. Na it pen na sanggampa Andrew sangin ah nong it zaw hiam? A sih dingin ah nungzuite khempeuh in taisan mangin ah, a sih dongin ah a singlamteh phungah a om nungzui Johan bek a om lai. A Johan mai tektek ah hih pa sangin ah nong it zaw hiam a cihna. Tua bek tham loin ah Peter i nuntakna tamveipi Mate a lian 26 a neu 33 panin ah 35 te le Marku a lian 14 a neu 29, 31 te ciangte ah i et ciangin ah bang hiam cih leh Topa Jesu in a sih ding khawng genin ah, a thawhkik ding khawng genin ah, mite in man ding, singlamteh tungah kikhai ding, siampite in ah, thukham hilhsiate in ah, biakinn, Judaism upate, uliante, Sanhedrin te, tuate in ah man dingin ah hong that ding hi cih khawng a gen ciangin ah Peter in bang na gen hiam cih. Tua khit ciangin ah kei hong kiman ding a, tuucingpa hong kiman ding a, tua khit ciangin ah tuu teng taimang ding hi cih khawngin ah a gen ciangin ah Peter in ah bang ci hiam cih. Topa aw, nang kong taisan ngei kei ding hi. Hihte khempeuh a pukin, pukin, nang hong nusiat hong taisan hangin ah ken kong taisan ngei kei ding hi ci. Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh Peter aw, a khuan ma-in ah thumvei nong nial ding hi ci. Ang Peter in dawng phei lai-in ah bang ci hiam cih leh na sihna ka si ding hi. Hi na te, nang tawh ka si khawm ding hi. Thuak ding ahi zong, thungkiat ding ahi zong, sih ding ahi zong, nang tawh kigingsa in ah ka om hi, ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah hih tengah Peter kiangah, hih na dangdangte sang ahi zongin ah, hih na lawmte sang ahi zongin ah, kei nong it zaw hiam ci-in ah dong hi ding hi ci hi. Tua ahih mah bangin ah a neu 16, 17 te ah Topa in ah bantakin ah thumvei, Simon aw, kei nong it hiam? Thumvei tak dong hi. Nong it takpi hiam ci-in ah thumvei dong hi. Lai Siangtho Greek te ah en ni ci leh a dotna kammal pen agape itna kammal na na zang hi. Agape itna tawh kei nong it hiam? Simon aw, Peter aw, ci-in ah dong hi. Tuni-in ah hih Peter tungah a dot ahi. U le nau sanggamte, nu le pate, pawlpi mi a kuamah khempeuh tuni-in ah Jesu in ah i nuntakna hong hopih den in ah, na dangdangte sang nong it zaw hiam ci-in ah hong dong den. Piangthak mi i hih khit nungsang, gupna ngah mi i hih khit nungsang, Honpa Jesu, Honpa le Gumpa le Kumpipa a tanpa i san khit nungsang, ei a kihi nawn lo a, Pasian a, Jesu a, sisan tawh leisa, tatsa te i hi hi. Tua ahih mah bangin ah, tatsa i hih mah bangin ah, amah a it mahmah ding, amah tawh kithuah den ding, i cih taka it dingin ah Topa in hong deih ahi. I nuntakna hong kalh mahmah pen in bang hiam cih leh amah in ah bang ci hiam cih leh, Paikhiatna a lian 20 a neu 3na ah, kei lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi ci. Kei lo ngal, keima mai-ah, kei sangin ah nambat khat ah na koih zawk ding uh, before me ci ngiat a Mang lai-ah, ka mai-ah, i kikal ah, ka mai hong dal ding nambat khat na koih ding bangmah koih kei in. Pasian dangte koih kei in ci. Pasian in i nuntakna it cih taka hong it mah bangin amah zong it cih taka i it ding hong deih hi. Tua hi mah bangin Mate a lian 22 a neu 37nate le Marku a lian 12:30nate ah bang ci hiam cih leh, na Pasian, na Topa, na Pasian, na lungsim khempeuh, na ngaihsutna khempeuh le na nuntakna khempeuh tawh it in ci ngiat hi. Lai Siangtho thak ah i nuntakna, tua pen thuciamna masa hi ci-in ah, hih pen a taktak in ah Lai Siangtho thak in ah thuciam lui, Lai Siangtho lui ahi, thuciam lui ahi. Tua ek Paikhiatna a lian 20 a neu 3na, Paikhiatna a lian 20 a thukham nam 10 sung panin ah a masa Pasian tawh kizopna mal li, thukham lite a na gennopna hi. Tua hi mah bangin Jesu tektek in na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na ngaihsutna khempeuh tawh it in. Hih pen thupiak masa hi ci. Hih pen a thupi pen hi ci. Tua ahih manin ah Peter tungah a cih mah bangin ah tuni-in ah i nuntakna, Pasian in, Topa in, Jesu in i Khristian nuntakna amah nambat khat, nambat khat ah i koih det ding tua hong kalhpi, a deihpi pen, Pasian in a deih masak pen i itna le amah i belhna, i itna na na hi. Hong it ngiat bek tham lo-in ah a an Pasian hi ci ngiat hi. Paikhiatna a lian 34na a neu 14na, Topa na Pasian mai uah, ahi zongin ah Topa na Pasian lo ngal pasian dang nei kei un. Bang hang hiam cih leh amah pen a an Pasian hi, ama min pen a an Pasian hi ci ngiat hi. Hong it lua, i it ding deih lua, kikhawlkhawm ding nuamsa lua ding, amah tawh an taka nuam taka i kithuahpih ding i Pasian i deih hong deih ahi hi. Tua hi mah bangin i nuntakna Pasian mah nambat khatna, Topa mah nambat khatna i koih ding Topa in ah hong deih hi. Tua hi mah bangin Mate a lian 6 a neu 33na ah, ama gam le dikna, ama gam le ama dikna zong masa un ci ngiat hi. Topa nambat khat, amah khat mah hi den ding, amah khatna a koih den ding. Amah le nang, amah le kei kizopna kikal ah hong dal ding nambat a khatna, sum le pai, neih le lam ahi phial ahi zongin ah, i zi i ta ahi phial ahi zongin ah, i nu i pate ahi phial zongin ah, tuate sangin ah a khatna i koih ding hong deih gige Pasian hi ci-in ah kiphawksak nuam ahi hi hang. Tua ahih manin ah Simon Peter kiangah, Peter aw, hih na dangdangte sangin ah kei nong it zaw hiam? Na ngasa sangin ah kei nong it zaw hiam? Na gunkuang sangin ah kei nong it zaw hiam? Ahih kei leh na sanggampa Andrew e leh, tua na kithuahpih na lawmte sang e leh, tuate hong itna sangin ah nong it zaw hiam? Ci-in ah dong hi. Tuni-in ah i nuntakna Topa in ah tua hong dong den hi. Amah nambat khatna i koih den ding hong deih hi. Tua ahih mah bangin amah nambat khatna a koih den mi peuhmah, amah nambat khatna a koih den innkuan peuhmah, amah nambat khatna a koih den pawlpi peuhmah, amah nambat khatna amah a bel a zuan den minam peuhmah Topa in ah khangtosak in ah, pungsak in ah, picingsak in ah, thupha tampi tak pia hi. Tua ahih manin ah i nuntakna thupha i ngah nop ahih leh, i nuntakna nuam i sak nop ahih leh, Topa in ah i nuntakna i gualzawhpih nop ahih leh, Topa mah nambat khat in ah koih in ah i om toh ding tua kihanthawn nuam hi hang. Tua hi mah bangin ah Peter in Topa aw, kong it mah hi, hi mah hi, nang na thei hi, kong it lam nang na thei hi. Khatvei in ah, a Topa nang na thei hi ci ziau hi. Tua khit ciang Topa nang na thei hi ci. A thumvei taktak a dot ciangin ah Peter khasia ta ngial hi tua. Topa aw, na khempeuh na thei hi Topa. Kong it lam zong na thei hi, ci hi. Nidang in ah ka sangkahpihte lawmte khat in ah hong gen ngei khat. A sanggam numeinu in ah a pa thu mang het lo in ah a khangno lai, a nungak lai in ah a ut bangbang a om khat hi tuak hi. A pa cih zui ngei het lo in ah a nuntakna a ut bangbang, a ut bangbang in ah gamta in ah, a hiang a pa na ia le it mahmah ahih manin ah delh kawikawi, deih kawikawi in ah hilh hilh ta le hilh zo lo hi ci. A hiang ni khat ni ciangin ah pasal hong nei in ah, ta pasal hong nei hi ci. Tua ta pasal a neih ni, a suah ni lian in ah a pa zong va pai hi ci. A tanu kiangah, hih na tapa na it hiam? Ci-in ah dong hi ci. Khatvei a dotna in ah, pa aw, ka ta ahih manin ah it mah ing, ci hi ci. Tua leh a pa zong, hih na tapa na it hiam? Ci-in ah khatvei dong kik hi ci. Tua ciangin ah a tanu in zong, pa aw, ka sisan ka naisan, ka pai, ka gil sungah khakua, biktak hoihtak a ka pai ka tapa it mah lo ding ka hiam? Ci-in ah dawng hi ci. Tua ciangin ah a pa zong a thumvei in ah, hih na tapa na it hiam? Ci-in ah dawng kik hi ci. Tua ciangin ah a tanu in ah a pa i dot nop, a pa i gen nop tel panin ah, nidang a a pa thu a man lohna teng, nidang a a pa delhdelh in it cihtak a a it teng phawk ahih manin ah, deihtak kap in ah, pa aw, ka tapa it mah ing. Nang zong na tanu hong it mah teh, thei mah ing, ci-in ah a pa tau in ah kikah in ah om uh hi ci hi. Tuni-in ah Peter le Jesu a kihona tua mah ahi. Peter in, hong taisan kei ning, na sihna a si ning, mi khempeuh in hong taisan hangin ah kong taisan kei ding hi. Na sihna munah ka si ding hi. Thung na kial le zong kong kiakhawm ding hi, ci ahih manin ah. Ahi hangin ah Jesu in a cih mah bangin Peter in thum vei sitset na nial a, ka thei ngei kei hi. Hih pa kua hiam cih ka thei ngei kei hi. Amah ka thei ngei kei hi ci thum vei a nial sitset khit ciangin ah, ak a khuan ciangin ah Topa i kammalte thei a, Peter in thum vei tak nial khin ahih mah bangin Jesu in zong, Peter aw, kei nong it takpi hiam? Hih na dangdangte sangin ah kei nong it takpi hiam? Kei kiang pan taikhia kei ning na cih a takpi a hiam? Ci-in ah itna kammal mal thum mah tawh thuksak kik hi. Tua ahih mah bangin ah i nuntakna ah Topa in hong it hi. Topa in it cihtakin ah hong it in ah, amah zong it cihtaka i it ding hong deih hi. Tuni-in ah Topa bang ciangin ah it na hiam? Na itna, Topa na muanna, Topa nambat khat a na koihna, Topa tungah na kingakna bang ciang hiam? Na dangdangte sangin ah amah i pelh masak ding, amah nambat khat ah i koih ding hong deih Topa ahi hi ci-in ah kigen nuam hi hang. A thumna, bang gen hiam cih leh, Simon Peter aw, kei nong it hiam a cih ciangin ah Peter in ah, Topa aw, kong it hi. Kong it lam na thei hi. Na khempeuh na thei a, nang kong it lam zong na thei hi a cih ciangin ah, a masa pen in ah, ka tuunote na kem in, ka tuunote na kem in, ka tuunote na na vak in, ci. A nihna, ka tuute na na cing in, ci. A thumna, ka tuute na vak in, ci hi. Pasian in ah hih mun santak ah bang kimu thei hiam cih leh, Peter in ah itna kammal teng a gen khit ciangin ah, Peter i nasep ding, Peter i mawhpuak i ci ding hiam, a sep ding Pasian in ah hih tengah guan pah hi. Khatna, ka tuunote na vak in, ci. Tuuno ci sese zen hi. A nihna, ka tuute, ci hi. Hih tengah Lai Siangtho siam tampi takte in ah, Manglai ah hih pen leadership hi ding hi, ci. Tuuno i ci diam, tuukhang lai i ci ding hiam? Tua dan in ah gen hi. Ai bang teng hi ta leh, ka tuuno, ka tuunote na vak in. A nihna, ka tuute na cing in. A thumna, ka tuute na vak in, ci. Hih mun santak ah i et ciangin ah tuu neipa pen Pasian na na hi. Jesu Topa na na hi. Tuu, ka tuu ci ngiat hi. Kei nong it ta leh ka tuute na vak in. Kei nong it takpi leh ka tuute na cing in. Kei nong it takpi leh ka tuute na vak in, ci. Tuu neipa Topa hi. Tuu neipa Jesu hi. Keimah in tuucing hoihpa ka hi hi. Tuucing hi in ah, tua khit ciangin ah amah a sih khit ciangin a sawt lo in van kah ko ta ding ahih manin ah, hih tuute a cing ding, a kem dingin ah, nong it leh ka tuute na cing in, ci. Na vak in, na khoi in, na kem in, na pattah in. Lambs ci-in ah tuunote, nawi vak ding, nawi tui pia ding, vak ding cih ciangin ah a diakdiakin ah Pasian hih kha thu ah a genna hi in ah, Pasian kammal thu nungta tawh, Lai Siangtho tawh a nungta tawh vak ding a genna hi. Tua ahih manin ah Topa in ah Peter i nasep ding pen tuucin, tuuvak, tuukep na na hi. Tuni-in ah hih tuu tawh kisai in ah a cingte tampi gen kei ni. Mihing i cih ciangin ah a kicing zong om khang, a kei ngiat in zong a kicing om khang. Ahi hangin ah ka gen nop in bang hiam cih leh, piangthak mi khat i hih nak leh Pasian in i nasep ding, amah i ding, amah gumpa honpa le Topa in le kumpipa in ah nei in, amah a hi i cih a kipan in ah Topa in ah i nasep ding Peter bangin ah hong guan pah hi ci-in ah i theih ding kigen nuam hi hang. Tuni-in ah Peter i nasep tuucin hi, tuukep hi, tuuvak hi. Ahi hangin ah Johan i nasep tuucin tuukep hi khol lo hi. Paul i nasep zong bang hiam khat hi ding hi. Ahi hang tuni-in ah ka gen nop ah nungzuite a hi lo, nang a bang ahi hiam? Pasian in nang koi munah hong koih ahi hiam na nasep ding? I nasep tek om hi. Korintu sungah bang ci hiam cih leh pumpi, Jesu pumpi ci-in ah gen hi. Pumpi tungah khut om, khe om, mit om, nak om, kam om, bil om, khe om, kheme om, cin khawng om, mitkhu, mitmul khawng dongah om a. Tuate Pasian in nang koi munah hong koih hiam? Bang sem dingin hong deih hiam? Tuucin zong hi thei. Mit ah zong hong koih thei, khut ah zong hong koih thei, nak ah zong hong koih thei, bil ah zong hong koih thei. Topa in tua i nasep pen a sem ding, tua bangah i hong piak nasep pen a sem dingin ah hong deih ngiat hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Khat veivei mihing hihna tawh, ei panmun pen zong a gina het lo pen khat zong na hi thei nai kha ding hi. Pumpi tawh a genteh mah bangin a pumpi tungah, ya, cin a mei, cin khawng pen, i uh le tan zel dan hi ve. Cin pen gina het lo hi ci-in ah botkhia in ah, lakhia in hi leng, a neu lo khat hi a, cin paikhia in hi leng, cin om lo hi-in ah pumpi tung na kisam mah na hi pah hi. I hihna khempeuh ei utna hi lo zaw in ah Pasian i hong koihna tungtawn ah ki-om ahi hi. Tua ahih manin a neu pen cih bang om lo. Tua ahih mah bangin a tua cin ahi a le cin i nasep, khut ahi a le khut i sep, kam ahi a le nek ding hi mai, hai ding ne ding, mit ahi a le khua mu ding, bil ahi a le khua za ding. Tua bang tektek in ah i hihna ciat ah Topa in hong koih ahi. Tuni-in ah i hihna i thei hiam? Pasian in koihna i thei hiam? I nuntakna i sep ding, i bawl ding i thei hiam? I sem hiam tua bang zui in ah? Topa in tua sem ding ngiat in ah hong deih hi. Tua khit ciangin ah tua pen bang hiam cih leh, tua i sepnate, tua bang bek hi lo in ah i sepnate ni khat ni ciangin ah, Korintu a lian 2, Korintu nihna a lian 5 a neu 10na ah, ni khat ni ciangin ah Topa mai-ah i vekpi in ah ci ngiat hi. I ding ding a ci. I sepna tungtawn in ah a sia ahi zong, a pha ahi zong in ah thaman i ngah ding hi ci ngiat hi. Tuni-in ah Khristian i nuntakna Pasian in bang nasep hong pia hiam? Tua a sem ngiatngiat dingin ah hong pia hi. Phatna lamah ahi a le zong phatna a sa dingin ah Topa in hong pia hi. Tua i sak ding zong hong deih hi. I hihna bangbang Topa tawh kalsuan khawm a, Topa a dia i zat ding a, hih neu pen cih bang om thei lo. Nang gina kei teh cih bang om thei lo. Topa hong koih Pasian ahih mah bangin ah, hong koihpa lian ahih manin ah neu cih om thei lo hi ci. Nidang lai-in ah hih music i ci diam, music tum theih, trumpet khawng, keyboard khawng, guitar khawng, daltuah khawng, ciat kitumna zeizai khat ah music band i ci ding hiam? Tua khat ah khat pa a pen tep tep ci dan khat ah a ging depdep khat bek hi ci. Zong kisa mel lo. Tua ciah a sawtna ciah lawmte a ngaih lua kisa, trumpet te khawng cin ngaih ve va, kei guitar khawng ngaih lua, drum khawng ngaih cih, daltuah khawng ging saisai. Ama zong kisa zo mel lo ahih ciangin ah, a sawtna ciangin ah bang ci hiam cih leh tua a tumpa in ah, kei a kiza lo ahih ciangin ah om kei le zong phamawh kei le le, tum kei leng zong phamawh kei le le ci-in ah khawl ziau hi ci. Tua a khawl ciangin ah tua music conduct a mai-a music conduct pipa in ah, bang hang nang a khawl na hiam ci-in ah dong hi ci. Aw sia aw, kei a pen ka lawmte a bang lo-in ah zong ngaih se lo, zong a ging zong kiza mel lo, amah a pha loh hang zong phamawh khol lo hi. Tua ahih manin ah khawl kiza lo lel ahih manin ah a khawl ziau ka hi hi ci. Tua bangah a cih ciang a conduct pa in ah bang ci hiam cih, mi in a zak loh hangin ah ken ka za hi. Nang na khawl lam mi in hong theih loh hangin ah ken kong mu hi, kong thei hi. Tua ahih manin ah khawl lo ding, hih ding hi teh. Hih a gin ngaih pente a thupi zahin nang a zong thupi hi ci hi. Nasepna ah tua mah bang hi. Na kivakna, na hih theihna, na khat peuhpeuh ah Pasian adingin na kipiakkhiat theihna pen nang ut hi lo in ah Pasian i hong piak ahih manin ah tua sem dingin ah Pasian in ah nang hong koih hi. Tua na sep kei leh pen tua mun santak kisem lo hi pah ahi ve. Thugen siam mahmah om ding, mi hehnem siam om ding, prophet zong om ding, thuthuk theite zong om ding. Tua teng khempeuh kigawmkhawmna hi a, pumpi mah bangin ah khut le khe mit nakte om mah bangin ah om hi. Tua hi mah bangin ah i hihna bangbang Pasian i hong koihna munmun ah Pasian thupi ahih manin ah i nasep thupi hi ci-in ah i phawk ding kihanthawn nuam hi hang. Pawlpi sungah i kihelnate min zong hong phat lo ding e, zong hong kithei khong lo lel ding e, mun i phiatna bek ahi zong e, kuaman zong hong phawk kha lo ding, lampi zong ngah khong lo lel ding. Ahi hangin ah Pasian in ah hong mu gige hi. Pasian in ah hong thei hi. Tua nasep manin ah ni khat ni ciangin ah Topa in ah thaman hong pia ding hi. Tua hi mah bangin ah hong i sepna bangbang ah Paul hih tengah Peter pen tuucing ding ahih mah bangin ah tuucin ama nasep ahi hi. Tuucing ding, vak ding, khoi ding, kem ding, a thanem om le tha pia ding, a dam lo ahih leh a dam nading zatui ahi zong zahai zong bawl ding, kem ding, khoi ding ama tavuan ahi hi. Ahi hang hih mun santakah a thupi mahmah, ni khat ni ciang i sep bangbang Pasian mai-ah kilang ding hi ve. Pasian mai-ah hong kilak ding hi. Korintu masa a lian 3na sungah en ni ci leng Korintute zong thubuaipi uh. Pawl kikhen, Paul uh Paul a, Paul uh Paul cih banga kikhente uh hi. Sim suksuk leng hih tengah a neu 13 kim teng bangah ni khat ni ciangin ah Paul in bangci hiam cih leh, kei i phuhsa khuam bulpi Jesu Khrist lo buang kuaman khuam dang, kuamah man khuam dang phuh thei lo ding hi ci. Ahi tua khuam tungah Pasian nasemte, Pasian in talent hong piak bangah i septe, i sep bangbangin ah tua khuam tungah inn khawng kilam thei, sing tawh kilam thei, kham tawh kilam thei, ngun tawh kilam thei. Tua khit ciangin ah sikkang tawh zong kilam thei, bi tawh zong kilam thei. Ahi hangin ah i theih dingah neu 13na ah ni khat ni ciangin ah Topa mai-ah tuate mei tawh hong kilak ding hi ci. Hih Lai Siangtho pawlkhatte ah mei tawh hong kize-et ding hi ci dihdih zen e maw. In tua zong ahi, ei pau ahihna ciang khat om. Mangpau ah revealed by fire ci ngiat hi. Mei tawh hong kilakkhia ding hi ci. Sit maw sit lo, kham bang hal le hal hal ta le tui suah thei lo citak mahmah ahihna. Tua ahih manin ah i nasepte pen en hoih bang i septe, hoih i sak bangah i septe ni khat ni ciang Pasian mai-ah hong kilakkhia ding, mei tawh hong kilangkhia ding. Kuang tum maw, sem hanciam mahmah, ei deih banga sem, kuang tum lel ding maw, ahih kei leh citak mahmah, Pasian mai-ah thupi taka sem, kham bangin ah manpha dingin ah maw, tua dingin ah Pasian in hong deih ahi. Talent hong piaknate, amah hong sehnate munah citak taka i pan ding na i sep ding, tua nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Nasepna thupi khol kenteh. Ahi hangin ah tua dungzui-a nasep ding Topa in hong deih hi. Khut pen a mitmun khawngah zong kikoih thei lo hi. Nak pen luzang dawn khawngah zong kikoih thei lo hi. A omna a man zong kikoih lo. Mit pen mitmun mah, khe pen khe mah ah. Tua ahih manin ah i hihna bangbang ah sem ding, tua khit ciangin ah i sepna tungtawnin ah khatvei ciangin ah hong kicheck ding. Mi khempeuh, mi khempeuh Topa mai-ah i ding ding a, i sepna, i gamtatna bangbangin ah a sia a pha, a siate a sia, a phate a pha bangin ah thaman i ngah ding hi. Dena i simna Korintu nihna a lian 5 a neu 10na gen hi. Tua hi mah bangin ah i nuntakna bang sem i hiam? Bang munah Topa in hong koih a hiam? Topa hong koihna munah citaktakin i sem hiam? Ei ut bang, ei deih bangin ah i sem hiam? Ni khat ni ciang mi Pasian mai-ah ding ding hi hang. Ei i sepnop banga septe hong hi khol lo ding a, Pasian in hih a kammal tungtawn hong siksan in ah ni khat ni ciang thaman hong pia ding na hi. Nidang in ah hih US gamah guta minthang mahmah, siam mahmah khat hong hi ci. A piang ngei taktak thu khat hi. Guktat siam na mahmah ahih cianga kimukhia zo lo, man zo mahmah lo. A sawtsawt ciangin ah hong mankhia zo uh hi ci. Palikte a inn uah pai in ah khaukhih in ah, ahih ciangin ah, bang hangin ah hong man nai uh hiam? Ci-in ah dong hi. Hong phel photphot un. Bang hang hong man nai uh hiam ci-in ah, nang guta na hi hi. Na guk, na van guk teng ciah, en aw, na liah ci a saziat teng lak zihziah in ah, a gukna a mun teng zong lak thei uh hi ci. Ahi hangin ah guta pa in ah, na khawl dih un, na khawl dih un. Hong gen ning. Ken pen van ka guk ciangin ah a mawk guk hi lo in ah thukhun ka nei hi ci. Guta in zong thukhun nei dan hi tuak hi. Ama thukhun teng gen, bantakin ah gen suk hi ci. Ama thukhunte tampi tak om inteh. Van ka guk leh zong mai kituamin ka pai kei hi, cihte pawl. Tua khit ciangin ah mizawngte van ka gu kei a, sumbuk pipite, mihaupite a bek ka gu hi, tuni ciang dong tua dan mahin ka hih hi. Ka thukhan, ka thukhun ka pelh kei hi ci. Tua khit ciangin ah van gu a ka pai ding ciang zong khe tawh ka pai a, mawtaw khawng tawh pai lo in ah, tua bangin mawtaw khawng tawh pai in hi leng hong kidelh leh hong kiphak lo ding ahih manin ah khe mah tawh ka gu hi ci. Tampi tak om, mizawngte a gu in hi leng a kipat kik nading, lempak lo ding ahih ciang mihaute a bek ka gu hi ci. Tua bangah a gen ciang amah i cih dan tak leh amah i thukhun, kum khat a kha 7 sung bek ka gu a, a kha dang ka gu lo a, a dang bek ka tawlnga hi cih phial mah mawk dongah a ci khat. Ahi tengah palikte in ah nang i thukhun hong kizui ding hi lo in ah, hih gam i thukhun hong kizui ding hi, ci-in ah gen hi. Tuni a ni khat ni ciangin ah i nasepnate hong kilak ding a mei tawh, hong kipholak khia ding a, nang thukhun, kei thukhun hong kizatsak lo ding a, Pasian kammal tungtawnin ah hong kikhensak ding ahi hi. Tuni in ah Pasian in hong piak ama nasem ding a hong zatna ah nang thukhun hi lo zaw in ah Pasian kammal tawh kituak a, Pasian kammal tawh kituak a na nuntakna, na nuntak kei leh ni khat ni ciang buhtu kiakpa banga kangtum lel ding, thaman nei lo ding hong suak ding ahi hi. Tua ahih mah bangin ah Topa in ah bang hong pia hiam? Tuucing dingte in tuucing ding, i sep ding bangbang, lasa dingte in lasa ding, i hihna bangbang makaih siamte in makaih lamah hih ding, piakkhiatnate piakkhiatna. Paul in bang ci hiam cih leh, tai kidemna mantakin ah, a lai mantakin ah ka tai hi ci lai. Tai kidemna khawng ah, Khristian tai kidemna khawng ah, upna tawh taina khawng ah ei ut banga tai thei lo, bungbu tai thei lo. I lampi zong lawmte tawh i banga kitai ngeingai in ah a lai kilit hi a, tua ei lai tek a tai ding. Ni khat ni ciang na gualzawh ciangin ah na tai a kung na tun pong mawk hangin ah na tai dan a man kei leh thaman ngah lo ding hi teh. Tua ahih mah bangin i nuntakna Pasian in koi tengah hong koih hiam? Pasian in bang sem dingin hong deih hiam? Tua ahih mah bangin ah Pasian i it leh a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in nasepna hong guat a leh ama deih banga sem ding a, amah sang, amah mahmah teel koih in ah, na khempeuh ah nambat khat ah i koih ding hong deih bek tham lo in ah, Pasian nasepna a lian a neu 18, 19 te ah, tua teng a cih khit ding na ciang ka tuh na cing in na vak in na kem in na khoih in, tua khit ciangin ah bang hiam cih leh a tuak ding haksatna le a sih nading dong, bawlsiatna a thuak ding dong genkhol hi. I nuntakna Pasian sungah kiptaka upna tawh i zong, Pasian sungah citak taka i om leh nuam tawntung ding cihna zong hi tuan lo a, haksatna zong om a, a hiang tuate ah upna tawh Topa in hong gualzawhpih thei in ah, tua sung panin ah Topa in hong kalsuanpih thei hi ci-in ah kitheisak nuam hi hang. Thuak ding zong om ding hi. Gensiatna zong om ding hi. Hawmthawhna zong om mai kha ding hi. Galmawlna zong om kha ding hi. A hiangin ah hihte pen mi thuak loh a thuak hi lo ci-in ah, Pasian in ah nang hong it manin, hong koih manin ah, na nasepna tungtawn in ah thuak ding zong om hamtang kha ding hi ci-in ah i theih dingin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih mah bangin tuni-in ah Peter tungtawn in ah Topa tawh kihona, ki-itna kikumkhawm in ah, Topa in ah nang hih na dangdangte sangin ah kei nong it zaw hiam a cih mah bangin ah, na dangdangte sangin ah Jesu Topa Gumpa i it zaw hiam? Tua ahih mah bangin ah amah i hong sawl bang hiam? Peter i a le tuu cing dingin ah sawl hi. Ei hong sawlna, Pasian in ah sep ding a tavuan hong piak bang hiam? Hoihtakin i sem hiam? Ei ut bangin i sem hiam? Pasian kammal tawh kituakin i sem hiam? Ni khat ni ciangin ah thaman ngah ding a ngah, a sia hi zong a pha hi zong thaman ngah ding a ngah. Pasian mai-ah mei tawh hong kilangsak in ah, mei tawh hong kilak hi ding hi. Tua ahih mah bangin ah i nuntakna ah tua bangin ah Pasian tawh kizom a i om ciangin ah haksatna zong hong om mai ding a, sihna zong hong om ding a, gensiatna zong hong om thei mai ding a, bawlsiatna, satna zong hong om thei mai ding a, tuate khempeuh ah zong kigingkholsa i om ding leh upna khahsuah het loin Topa kiangah kitaina, kidelhna, Khristian nuntakna tai kidemna ah lampi man takin ah a tawp kung tan dong a tai dingin ah Topa in ah mimal khat ciat tungah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Tua zah ci phot ni maw.